Бу эпирге Саха сири информационный бири күнүскү таһаардын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибини үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү эпир сүрүн соннартан билсиҥ. Бүгүн республикаҕа норуот маастарын күнэ бэлиэтэнэр. Уус Алдан улууһугар сүрэх тымыр ыарыытын эмтиир киинтэн кардиодесант бастакытын үлэлээтэ. Таатта улууһугар хүрбэ биирис сүкүрүн олоҥхо уонна Саха Республикатыгар норуот маастарын күннэригэр аналлаах этнокультурнай тэрээһин буолла. Бүгүн республикаҕа норуот маастарын күнэ бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ күннэн Ил Дархан эҕэрдэтин тиэртэ. Бүгүн Саха Республикатын норуот маастара бочуоттаах ааты 316, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын норуот маастара ааты 726 киһи сүгэр. Кинилэр ахсааннара күнтэн күн эбиллэ турар. Араас идэлээх уонна саастаах дьону түмэр Якутия мастеровая выставка дьаарбаҥка туруо. 15 төгүлүн ыытыллар бу түһүлгэҕэ биллиилээх маастардар уонна эдэр талааннар бэйэлэрин үлэлэрин дьон-сэргэ болҕомтотугар таһаарыахтара, уопуттарын үллэстиэхтэрэ. Семинардарга уонна төгүрүк остуолларга үгэс буолбут илиинэн оҥоһуктары оҥорон таһаарыы аныгы экэниэмикэҕэ кэскилин дьүүллэһиэхтэрэ. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын киинигэр үс күн устата Саха сирэ уустар түһүлгэлэрэ диэн быыстапка дьаарбаҥка ыытыллар. Манна 30 улуустартан уран тарбахтаахтар, бэйэ дьарыктаахтар, урбаанньыттар кэлэн эгэлгэ кэрэни тэҥиччи уурдулар. Мас оҥоһуктан саҕалаан сахалыы таҥас, киэргэл, туус иһиттэр, чорооннор, кытыйалар, кыбыта анньан уонна сиэри өрөн хатыйан тигиллибит паннолар бааллар. Билигин Саха иһигэр 300-тэн тахса норуот маастара баар, 2030 сылга норуот уусуран оҥоһугун сайыннарыыга дөкүмүөн бигэргэммитэ. Быйыл норуот маастардарын күнүгэр аналлаах тэрээһин биэс былаһаакканан тэриллэн, араас күрэхтэһиилэр буолаллар. Айсен Сергеевич Николаев кинилэргэ 2 тыһыынча киһилтэн стипендия олохтообута. Ол стипендияны була сылын аайы сэттэлии киһи самалаллар. Мастерской тэринэллэригэр, оборудование ылалларыгар олохтоох дьаһалта эмиэ элбэх көмөнү оҥорор. Киэҥник сайдарга уонна отон үчүгэй хаачыстыбалаах оҥоһуктар оҥорорго билигин сүрдээх үчүгэй кэм үүннэ диибит. Арассыыйа 17 регионигэр бэйдиэ сылдьар ыттары утутууну көҥүллээтилэр. Урут сокуон бары субъектарга биир кэлим ирдэбили туруорара. Судаарыстыбаннай Дуумаҕа бэйдиэ сылдьар ыттары төттөрү уулуссаҕа ыытары бобоору, ону тэҥэ кинилэри утутары көҥүллээри гыналлар. Билигин Россия 17 субъегар бэйдиэ сылдьар ыттары эвтаназиялааһыны көҥүллээтилэр. Даҕатан эттэххэ, 2023 сылга Россия регионнэрэ бэйдиэ сылдьар ыттары бэйэлэрэ дьаһайар быраабы ылбыттара. Чуолаан сорох регионнэргэ нукутар көҥүллэммитэ. Уус Алдан улууһугар сүрэх тымыр ыарыытын эмтиир киинтэн кардиодесант бастакытын үлэлээтэ. Көһө сылдьар кардиодесант диэн национальнай медицина киинин бырайыгар улуус төһө олохтооҕо сырытта. Барыл туһата туохха хатарый? Биирдэлээҕим Айал Молокотин салгыр. Көһө сылдьар кардиодесант кулун тутар үс күнүттэн үлэтин саҕалаабытын улууспут дьоно истэн поликлиника иһэ куу-хаа. Бу күннэр усталарыгар икки сүрэх, биир ньиэрбэ быраастара итиэннэ икки УЗИга түһэрээччи исписэлиистэр барыта 205 киһини чинчийбиттэр. Бу маннык кэлэн биһиэхэ улахан көмө буолар диэххэ. Давайте специалист эмиэ кардиолог специалист эмиэ биһиэхэ тиийбэт. Оннуттан бу именно бу кэлэннэр коррекциялаан, ыарыыларын көрөн, заключение биэрэн, оннуттан хаам основной сыалы хоруга диэн бу кардиодесант кэнэ антах уже ыарахтары суруйан уонна обследованияға, диагностикаға куоракка барыахтара. Бу көрдөрбүт дьонтон 25 киһини салгыы сүрэх тымыр ыарыытын эмтиир кииҥҥэ көрдөрүнэргэ суруйбуттар. Онон маннык десант баарыттан ордук тыа сирин олохтоохторо элбэҕи сүүйэллэр. Онуоха киин балыыһа нэһилиэктэртэн стационарнай массыыналарынан сүрэхтэригэр моһуогурар хаан баттааһыннаах дьону аҕаллылар. Бүгүн аҥардас Кэптэнинтэн кэлбит дьон көрдөрөр, элбэх киһи кэлбиппит. Бу биһи холобур мээнэ куоракка киирэн кыайан сүөһүлээх астаах дьоннор куоракка киирэн кыайан көрдөрбөппүн манна кэлэн көрөллөрүн наһаа туһалаах уонна дьоҥҥо көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Бырааспыт барыбытын маннык туохтаах дьону хабыйан киллэрэн көрдөрбүтэ биһи Раиса Николаевна туттугар эмиэ улахан махталбытын биллэрэбит. Быраастар бэлиэтииллэринэн көрдөрөөччү дьон орто сааһа алта уоннарын ааспыттар эбит. Чуолаан төрүөхтэриттэн сүрэхтэригэр бобуллуулаах итиэннэ эрдэ эпэрээссийэлэммиттэр көрдөрүммүттэр. Сүрүн ыарыылара в основном ишемическая болезнь сердца буолар. Сүрэх тымырын кыарааһынын ыарыыта диэххэ сөп. Кырдьаҕас дьон основном ыалдьаллар. Бу дьон хантан эмтэниэхтэрин сөбүй холбура? Ону биһиттэн бартын эмтэрин игин бартын анаан кэпсээн биэрдибит. Назначение гин оҕордубут. Кардиодесант сарсыҥҥыттан үлэтин түмүктүүр. Онон истибэккэ хаалбыт тиэтэйиҥ, сурутан буочараттан көрдөрүнэн хаалыҥ. Айаан Мологотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Киин куоракка легенда диэн ааттаах монгол худуоһунньуктарын быыстапката арылынна. Экспозицияны республикатааҕы национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэл филиалыгар сыаналаах металлар комитеттэрин дьиэтигэр туруордулар. Көрөөччүлэр аныгы кэм худуоһунньуктарын үлэлэрин билсиэхтэрэ, мантан сорох хартыына монгол сураак национальнай искусствотын истиилинэн уруһуйдаммыт. Быыстапка сүрүн хайысхата буддизм, космология уонна былыргы номох буолар итиэннэ көс олох көстөр. Тэрийээччилэр иһитиннэрбиттэринэн, Монголия делегацията Саха сирин устун холобур Өлүөнэ очуостарыгар пленэргэ айанныыры планыыр. Мин бу быыстапка айылҕаҕа сыһыаннаах уруһуйдарбын аҕаллым. Сыл түөрт кэмэ диэн ааттаатым. Мин Саха сиригэр иккис сырыым буолар. Аан маҥнайгытын былырыын эмиэ быыстапкабынан кэлэ сылдьыбытым. Онно саха норуота ийэ айылҕатын олус ытыктыыр, сүгүрүйэр, таптыыр эбит диэн көрбүтүм. Монголлар эмиэ айылҕа сокуонунан олорор норуоппут. Ол иһин бу түөрт хартыынабын дьыл түөрт кэмигэр анаатым. Таатта улууһугар хүрбэ биирис төгүлүн Олоҥхо уонна Саха Республикатыгар норуот маастарын күннэригэр аналлаах Олоҥхо сатабыла этнокультурнай тэрээһин бэр сэргэхтик аста. Алдан нэһилиэгэр 31 сыл анараа өттүгэр төрүттэммит түһүлгэ түһүмэхтэрэ фольклорнай бөлөхтөн силис тарпыт түмсүү күн бүгүн икки олоҥхолоох. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Көһөҥө Бүөтүр Айыы Чураастай олоҥхотун толорор аҕыс киһиттэн түөрдэ Лукиннар дьиэ кэргэттэрэ. Семьянан ыллыыр фольклорнай номер игин биэрэр. Онтон тойуксут игин буолбуттара сорохтор. Бэйэм эмиэ тойуктуур этим кырата. Онтон олоҥхоҕо бу кэлин үөрэммиппит. Үчүгэйдик дьарыктаннаха үчүгэй баай буолуо эбит. Хаамай тылбыт баайаттан итэҕэлбит, олохпут укулаата барыта бу олоҥхо аһыттаҕа дииннэнэн киһини наһаа умсугутар. Төһөнөн толороҕун өссө эбии тугу эрэ билиэххин, көрүөххүн, үөрэтиэххин баҕараҕын. Дойдум олоҥхотун олоҥхоһотторун олоҥхолорун олоҥхолорун толорорбунан киэн туттанабын уонна таастынабын. Дьохсоҕоннор бу да сырыыга көрөөччүнү сөхтөрдүлэр. Аҕыс эр бэрдэ Дарыбыан Дабыытап Тойон Ньургун олоҥхотун бэрт сэргэхтик толордо. Бу Дьохсоҕон нэһилиэгин бөлөҕөр туоһулаан этиэхпин баҕарабын бу манна бүтүннүү эр дьон мустан олороллор уонна били дьахтар уобараһын, айыы кыыһын уобараһын ордук табан толордулар диэммин сэҥээрэ иһиттиммин. Онтон Сарыал кииҥҥэ оһуохай оройуттан тардылынна. Таатта ытык сиригэр олохсуйуоҕуттан алгыһы, олоҥхону, оһуохайы өрө туппут. Бэл 1993 сыллаахха дойду бастакы президенин Борис Ельцина алгыс тылынан көрсүбүт, тыыл үлэ сибээс бэтэрээнэ Михаил Иванович Иванов кэриэһигэр иккис төгүлүн оһуохай түһүлгэтэ төрүттэннэ. Оһуохайы сөбүлээн бөҕө булла. Дьону түмэр, дьону тардар биир бэйэбит өбүгэлэрбит үҥкүүлэрэ, оонньуулара буллаҕа дии. Билэтэргэ дылы былыр-былыргыттан саха тылын сүмэһинин иҥэриммит Таатта сиригэр бу оһуохай дуорайыахтаах даҕаны, тахсыахтаах даҕаны диэн отой бэйэм инньэ дии саныыбын. 21 сыллааҕыта кулун тутар икки күнэ улууска Олоҥхо күнүнэн биллэриллиэҕиттэн үтүө үгэскэ кубулуйан, нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара көҕүлээн, бөлөҕүнэн толоруу элбээбитэ бэлиэтэнэр. Маны сэргэ ыччат дьон олоҥхоҕо, оһуохайга кыттыыта тэтимирдэ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Бу күннэргэ Аммаҕа уол оҕо уопсастыбаҕа оруолун үрдэтэр, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх буоларга иитэр сыаллаах Басхан дьылабыай оонньуу төрдүс төгүлүн тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ улуус оскуолаларыттан 11 оҕо кытынна. Басхан дьылабыай оонньуу ааптардарынан Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо Евдокия Семенова уонна Саргылана Ильина буолаллар. Дьылабыай оонньуу улуустааҕы түһүмэҕэр улуус нэһилиэктэриттэн үрдүкү кылаас Уолаттара кыттыыны ыллылар. Оонньуу бэрт сэргэхтик биэс түһүмэҕинэн барда. Күрэҕи улуус салайааччыларын эр дьоно дьүүллээтилэр. Түмүккэ басхан дьылабыай оонньуу кыайыылааҕынан Алтан орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Александр Адамов аттанна. Маннык сыана тахсан, аһаҕастык бэйэлэрин санааларын этэ үөрэнэллэр уонна биһиги сахалыы саҥалаах сахалыы тыыны Бу уолоҕолорго киллэрээһин диye. Оттон сылтан сыл биһиги бу баскан оонньуубут тэрээһинэ даҕаны, бу уолаттар бэлэмнэрэ даҕаны тупсан иһэр курдук. Оттон билигин буллаҕына мин мин көрбүппүнэн дойду салайааччыларыгар ыарырҕаттылар. Киин куоракка кулун тутар аҕыс тоҕус күннэригэр Олимпийскай оонньуулар чемпиона Роман Дмитриев кэриэһигэр үгэскэ кубулуйбут норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх ыытыллыа. Быйылгы күрэхтэһиигэ 14 дойдуттан Арассыыйа 17 эрэгийиэниттэн 290 тустуу кэлэр былааннанар. Онтон Саха сириттэн сүүсчэкэ спортсмен кыттыаҕа. Быйылгы күрэххэ кыайбыт 35 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 25 бронза мэдээлэ ылбыт 15 тыһыынча солкуобай үбүнэн мэктиэлэниэ. Маны тэҥэ кыайыылаахтар тренердэригэр эмиэ билиэтэниэхтэрэ. Триумф спорт ураҕайыгар 17-18 саастаах юниордурларыгар боксаҕа бастыыр иһин күрэх ыытыллар. Турнир түөрт күн салҕанар. Онно 15 хамаандаҕа холбоһон эдэр боксердар кытталлар. Уолаттар тирии бэрчээккэнэн сиирэ-халты саайсан туораттан хаһыы-ыһыы улааттар улаатар. Уол ахсын эдэр боксердар хаптас өндөс гына-гына илиилэрэ күөрэйэр. Дорҕоонноох тыа сиһиллэн уолаттар тыын ыла түһэллэр, уопуттаах тренердэр ыйаллар-кэрдэллэр, сүбэлииллэр. Республикатааҕы күрэхтэһиигэ 64 эдэр боксер кыттар. Бастакы киирсиигэ Миирнэйдэри Дьокуускай уолаттара тулуппатылар диэххэ сөп. Победу одержал боксер красного угла Дамир Борисов. Боксердар араас ыйааһыҥҥа бастыҥы быһаарсаллар. Итинтэн биэн түөрт киилэҕэ ордук күүстээхтэр, кыахтаахтар кыттан, киһи хараҕын араарбакка көрөр чаҕылхай киирсиилэрэ буоллулар. Билигин бу 64 оҕо кыттар. Бу 17-18 саастаахтарга. Кинилэр хаамай үчүгэй чулуу уолаттар хаалбыттара. Бу мантан биһи улахан ситиһиилээх уолаттарбыттан бу кэнники сылларга Егоров Василий буолар. Эмиэ вот кини бу возрастын тахсыбыта. Уонна Дмитрий Федоров вот эмиэ бу возрастын тахсыбыт уолаттара. Саха сиригэр онон бокса оскуолата сайдарын быйылгы турнир өссө биирдэ туоһулуур. Боксанан 5 сыл дьарыктанабын. Бэһис класстан. Бу бу күрэхтэһиигэ взрывпын хачайдаабытым. Тоойдохха күрэхтэһиибэр взрыв тиийбэтэҕэ. Дьоннорбун барыларын билэбин. Главное тугум туох буолуо ким диэн. Чемаханов Игнат диэн уол. Маныаха түмүктүүр киирсиилэр өйүүн күнүс 12 чаастан саҕаланыахтара. Онно көмүс мэтээли иилиммиттэр Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар ааҕыллыахтара уонна Уһук Илин уокуругун чемпионатыгар барыахтара. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Сонуммут инник, көрсүөххэ диэри.